ngati mwini mawu omaliza mukhoza kuyankhula. Mawu anga omaliza ndonena kuti ndingokupempha kuboma komanso kwa inu anthu amene mapanga ndale kuti ma decisions akuluakulu amene tikamapanga mwina kugola ma assets amene amati ma state assets tiye ntike kunzeru kwambiri chifukwa chona kuti security ya dziko ndi chinthu chofunikira kwambiri. Zikuoneka ngati dziko lathuli nkhani ya security sitikuyikira kunzeru because mwachitsanzo mmene nafotokozera nkhani ya scenario ti kutenga president pa donia mukuluka musi it's risky. Why can't we buy better aircraft for the head of state? Why can't we buy better aircraft for vice president? Ma ministers azikwera ndege zabwino. Why can't we upgrade our infrastructure? The demand ya ndege imene inaliko kwa Air Force kuja, it was because dziko lathuli pano mpaka dali pano nzochititsa manyazi ndikulankhula izi pa air anthu akumva ku amaliwongo tilibe ndege za civilian. We are scrambling for our aircraft because you don't have yours background. Why can't we buy ndege? Mai kwanza athu achita bwino kwambiri chifukwa cha nkhani ya aviation. We need to improve our infrastructure. Tikaini ma standards amene timaona tikapita kunjapo. Zimakhala zinthu zododomesa kama ona airport kuti I think ndafika pa airport. Ukamatera bakia paja makhala kuti apachire. Sisi zimaoneka bwino. We need to improve infrastructure in terms of navigation equipment for aviation. Because ndale mbapo one of my recommendations mu report ya BFU kunena kuti dziko la Malawi litakhala ku at least ni ma alternative airport angapo Malawi muno zikozokhala bwino. Kuyambira nena kuti airport imene ilipo yanzeru Malawi muno ndi modzi yokha. I think a few weeks ago ndege zalepherapo kutera pachiteka paja mpaka na ena mapita ku Zimbabwe ina kuzungulira paja 18 times pakia paja kutera later. You can imagine how much fuel do you burn. We waste my resources pa zinthu zina zimene mwina nimaona ngati ma priorities athu wena bage sakuenda bwino. So ndi pempho langa, it's a plea, ndine munthu okonda dziko la Malawi tiye ndichitepo kanthu kwa makamaka mbali ya security zikumwambiri. No, ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chogwiraso ntchito yotamandika ndi ma resources ochepa ngakhale munagwiritsa ntchito mawu ndino ma expendables munalolera basi kuti chichitike koma sikuti moyo ukhale choncho ifeso Amalawi timafuna zabwino asilikali athunso akwina kukhala zabwino.